sicuramente, han detto che ha una spinta. Figurarse. Cazo, senti che rumore, eh? Nuova, eh? Guarda, non ha neanche la spinta. Grande. Splendida. Splendida, non la chiamavano. Cavolo. Masa cani che... Cazzo, l'è partì masa, l'è partì troppo veloce, non vedo troppo tempo fa. Oh, scusa, eh! Se venite via da là. No, voi va bene, sono solo due che sono in mezzo. Scusa un attimo. Puoi salire? Puoi salire in cabina? Abbiamo solo un paio di guanti. Come? 90 tonnellate. Scusate! Scusate! Ehi! Scusate! Alzatevi! Dai la svitata.